puag thaum ub, lub ntuj tsim lub teb xeeb, ntuj tsim teb rog, peb noob neej tseem tsawg tsawg, nyob tsis tau puv ntuj. Muaj ob kwv tij, niam txiv kuj yug tau tsawg, yug tau ob kwv tij. Tus tij laug, muaj ib tug tij laug, tus kwv mas nws lub npe hu ua Yob. Ces nkawd nyob ces tus tij laug tseem yuav tau ib tug poj niam. Ces nkawd ob kwv tij nyob lauj, nyob nyob tau ob peb xyoos, ces tus poj niam txawm hais tias ncaim neej ncaim tsav, ncaim neej ncaim nus los lawm ntev niaj ntau xyoo, es nco nco tej niam tej txiv, tej dab laug, tej niam hluas, ces kom nkawd ob niam txiv mus xyuas dab laug thiab niam tais yawm txiv. Ces tus txiv kuj hais tias, ntuj deb kev ncua ntev, hauj lwm hlob, teej qab tsav num los ntau ntau, ces tau siab ntso ua hauj lwm cia mus txog lub tsiab peb caug, es kuv mam coj koj mus koj niam. No ces tus poj niam kuj yuav tus txiv lus. Ob niam txiv rau siab ntso khwv noj khwv haus, ua qoob ua loo, muab nplej los rau hauv tsev, thauj qoob thauj loo los cia rau hauv txhab. Txog peb caug ces ua dab peb caug tag hnub xiab peb, nkawd ob niam txiv noj tshais tsuag tsuag tas thiaj li ntim su zias rau hauv hnab, ob niam txiv thiaj li sawv kev mus xyuas niam tais dab laug, tej niam laus niam hluas tau ib lub zos. Thaum ntawd peb Hmoob noob neej mas tsawg tsawg na, ces nkawd ob niam txiv mus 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 txog nram kev, mus pom cov niag txiv tsawb ntsuab ntawd, ib tsob niag txawm txhawv tau ib lub niag txiv tsawb. Ces niag tij laug txawm tsis hais tias cia li hos, niag tij laug txawm tig laj muam mus pom lub niag txiv tsawb ntawd ces niag tij laug txawm hais qhia tus poj niam. Tiam sis tus tij laug mas nws kuj xav tsis tau li cas, kuj xav tau hais tias pom xeeb yog niam txiv lawm ces tham qhia, piv qhia. Tab sis tus poj niam tsis xav li ntawd lauj, ces tus txiv txawm hais tias, Koj niam, peb niag txiv ntxawm Yob, rab niag qau koj tsis paub hais tias luaj nkaus niag pob tsawb tshiab tod tiag. Ces niag poj niam txawm hais tias, Ab, dag ua luaj. Niag txiv tias, Tiag tiag hos. Niag poj niam txawm hais tias, Tiag ntag. Tus txiv kuj tias, Tiag tiag tiag. No ces mus zoj li ib daim qub teb ces tus poj niam kuj xav tau ntau lauj, xav npaum li cas los xav los pom ib pliag los ntsib ib zaug lawm lauj. Ces tus poj niam thiaj li khwv tswv yim thiaj li dag tus txiv, tus tij laug hais tias, Aib, koj txiv, cas kuv twb nco nco yawm txiv thiab niam tais thiab dab laug, cov niam hluas txhua leej txhua tus, tab sis ua cas yog wb tuaj tsis tsum sij hawm los ua cas ne, cas mus kev mas pheej mob mob kuv plab. Saib ua cas no ces koj txawm mus xyuas niam tais thiab yawm txiv thiab dab laug thiab cov niam laus niam hluas lawv tso, kuv rov qab mus tsev lawm, cas mob mob kuv plab li es txhob niaj lam zaum wb mam ho mus dua. Tus txiv kuj tsis paub tog twg, tus txiv kuj tias, Ob leeg mus thiaj nquag mas, koj tsis mus es kuv ib tug, kuv kuj qaug zos liam thiab las, ob leeg mus. Tus poj niam kuj ua tsis tau, ces tus poj niam kuj tias yog los ces yuav mus los mus. Mus zoj dhau plaws ib daim qub teb thiab, tus poj niam kuj xav kiag tau ib lub tswv yim los mus taj tus txiv thiab lauj. Ab, koj txiv, ntshai mus mas ntshai yuav mob kuv lub plab heev, ntshai kuv yuav mus tsis txog lawm. Pheej mus pheej nchos ces pheej mob loj, pheej mus pheej nchos ces pheej mob hnyav. Ces koj mus, wb tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog qhov no lawm, ob leeg rov qab los yuav tsis tau. Es koj mus xyuas niam yawm txiv thiab niam tais thiab dab laug thiab cov niam laus niam hluas lawm, kuv rov qab mus tsev es kom kuv plab zoo, es xab niaj lwm koj rov los, xab niaj lwm zaum wb mam mus xyuas huaj. No ces thaum no tus txiv xav tau lawm lauj, ces tus txiv txawm teb tus poj niam hais tias, Ua li los mas koj niam, yog mob mob koj no los koj kuj rov qab, kuv mam li mus xyuas niam thiab txiv thiab dab laug lawv os. No ces tus txiv txawm mus lawm ploj ntais ntsua muag ntawd. Tus poj niam tso sav ntws los lawm lauj, khiav khiav los txog ntua. Tab sis thaum tus txiv saib zoj tus poj niam los lawm ploj ntais thiab ces tus txiv tig loo raws qab thiab lauj. Ces tus poj niam los txog ntua hauv tsev ces tus txiv twb los txog ntua nram qab tsib taug, tab sis tus txiv tsis los tsev, tus txiv txawm los mus rau tom tog tsev nce tsob ntoo tuaj mus ntsia. Xab maim ntawd peb Hmoob tseem ruam ruam es tsev twb ua luag tsis tau los nyob, ces nws tsuas txawj vov ob sab xwb, ob phab maum kauv ces tsis txawj vov tsis txawj ua li. Ces tus txiv txawm nce ntoo tod ntsia raws sab maum kauv los tuaj mus rau hauv txaj ces pom tseeb tseeb tej txaj los yeej tsis xov thiab lauj. Ces tshwm, tus poj niam mus tshwm pa nram qhov rooj, ces tus txiv ntxawm Yob ntxawm tias, Niam tij, tij laug neb tsis mus los? Ces tus poj niam, tus niam tij txawm teb kiag rau tus kwv Yob ntawd hais tias, Ntxawm Yob, koj tij laug mus lawm os, tiam sis mob mob kuv lub plab es pheej mus ces pheej mob loj, pheej mus ces pheej mob hnyav hnyav ces kuv thiaj tsis mus, kuv thiaj rov qab lawm, es koj tij laug mus los? Ces ntxawm Yob txawm teb tias, Ua li los tij. Tus poj niam, tus niam tij txawm los pw nthi saum txaj nrhab ceg kuv, Tsuag tsuag los ntxawm Yob lauj, mob mob kuv lub plab ua luaj li. Koj tsis zaws ces ntshe kuv yuav tsis zoo, koj tsis zaws ces ntshe kuv yuav tsis nquag los zaws lauj. Ces tus kwv Yob ntawd thiaj li, Mob mob los niam tij, yog yuav zaws los kuj los zaws mas. Ces tus ntxawm Yob ntxawm los kiag ces nws txawm los zaws, zaws ntawm plab tab sis tus niam tij muab tes tes nqa hlo rau pem kaum siab tias zaws qhov no. Ces tus ntxawm Yob ntawd tsis paub kuj zaws pem os. Zaws zaws kuj zaws nram hav ntsis thiab, zaws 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 nram hav ntsis thiab, zaws txog lub mis. Ces tus ntxawm Yob ntawd txawm hais tias, Niam tij, es qhov no nws yog dab tsi? Ces tus niam tij txawm teb rau tus kwv Yob ntawd hais tias, Ntxawm Yob, qhov no ces luag tej laus hais tias toj dej nyuam los mas. Tus kwv Yob kuj teb tau hais tias, Ua li los. Tag nrho rov qab los hais tias, Zaws nram hav ntsis thiab, zaws nram hav ntsis thiab. Ces pheej zaws pheej nqes hav, zaws zaws mus txog rau lub pwj txwb pwj ntawv ntawd ces tus kwv Yob txawm rov qab nug hais tias, Niam tij, ua los qhov no nws ho yog dab tsi thiab? Ces tus niam tij kuj rov qab teb rau tus kwv Yob ntawd hais tias, Ntxawm Yob, qhov koj tsis muaj dab tsi, qhov koj ces yog hav hneev nees xwb. Ua li los zaws nram hav ntsis thiab ntxawm Yob, nram hav ntsis thiab. Ces pheej zaws pheej nqes hav ces zaws zaws zawm mus txog rau ntuj tiag teb tu lauj. Ces, Niam tij, qhov no ne nws ho yog dab tsi? Ntxawm Yob, luag hais tias, Dab dwg ntshij dab dwg ntshij, txiv Yob tuav kiag niam tij. Dab dwg nthawv dab dwg nthawv, txiv Yob tuav kiag niam tij caw caw los mas. Ces txiv Yob txawm cia li ua ntsej muag piam tag, thau hlo los ua cas txawb paiv saum twb tiag lauj koj lauj, ua li cas los kuj tsis nkag qhov tsua, ua li cas los kuj tsis hum qhov tsua lauj koj lauj. Ces kawg tswv yim ces ntxawm Yob txawm hais rau tus niam tij hais tias, Niam tij, kawg tswv yim ces tsis mus ces cia li los kaj. Niam tij txawm hais tias, Ntxawm Yob, yog hais tias tsis mus no ces tim kiag ntawd tshuav ib qho rau qaib, koj muab qhov niag rau qaib coj los pleev saib. Ces niag ntxawm Yob thiaj li mus xyuas kiag tim kev lev na, ua cas tshuav qhov rau qaib tiag. Thiaj muab kiag qhov rau qaib coj los pleev kiag ob tog tag nrho tso plhuav ces koj lawm, ib ce ces tuag tag, hloov hleb hloov ntsws tag, zoo nkaus li yog tsis yog neeg lawm, tib pliag tag nrho. Ces tus tij laug nyob tom tsob ntoo ntsia tuaj pom lawm lauj. Ces tus tij laug nqes ntoo mus rau pob nram qab zog ua txoj xyu xyu pob nrad los txog. Ces tus poj niam tias, Koj txiv, es koj ho tsis mus thiab los? Ces tus txiv txawm teb hais tias, Koj niam, koj tsis mus ces kuv nkees nkees thiab kuv siab ywj fab ywj fwj nco nco koj, qhov qhov kuv zog thiab ces kuv mus tsis taus kuv thiaj rov los lawm thiab. Tus poj niam kuj teb hais tias, Ua li los mas koj txiv, yog koj qhov qaug zog thiab koj nim no nco nco kuv koj tsis mus no los lwm zaus wb mam mus dua. Tiam sis tus poj niam mas yeej tsis paub txog hais tias ntshai nws tus txiv pom nkawd lawm. Ces ob, ua li no ces tus tij laug tsis zoo siab lauj, xav muab hais kiag cem kiag, ua cas niam yog niam txiv yug ib plab, tsis pom qab ua li cas. Ces nws thiaj li, yuav ua cas thiaj li hais tau, yuav ua cas nws thiaj paub. Ces nws thiaj li los tsab mob ntuav ub iam, noj tsis tau ib khawv mov, haus tsis tau ib qho dej, tau plaub tsib hnub lauj, ces nws thiaj li khwv tau ib zaj tswv yim. Tab sis nws kuj tsis hais qhia niam tij thiab tus kwv Yob ntawd li. Tab sis nws noj tsis tau mov kua dis los noj tsis tau, dej haus tsis tau, ntuav ub iam ib hnub yuag zuj zus lawm tiag tiag. Ces tus kwv Yob thiaj li los mus noog tus tij laug tias, Tij laug, yog vim li cas hnub ib niam tij neb mus xyuas niam tais thiab yawm txiv lawv neb rov los, tib hnub ntawd los cas koj noj tsis tau mov, haus tsis tau dej, noj tsis tau kua dis es koj pheej ntuav ub iam zoo li no tau ob peb hnub no, koj yuag zuj zus lawm es yog koj mob li cas tij laug? Npaj no tus tij laug thiaj teb tau hais tias, tus rau tus kwv hais tias, Me kwv, kuv ces tsis yog mob dab tsi os mog, yog mob tim kuv cov dab neeb xwb. Mas tus tij laug mas nws txawj neeb, tim kuv cov dab neeb xwb os, es kuv thiaj li noj tsis tau mov, haus tsis tau dej, noj tsis tau kua dis mas. Mas tus kwv Yob thiaj teb tau hais tias, Yog li mas tij laug, mob li no lawm ne, yuav ua li cas thiaj zoo? Tus tij laug thiaj teb tias, Ob, ntawm Yob, txhua txhua zaus ces mob li no ces, no tsis tau mob li no, ces kho txawv, zaum no mob li no mas kuv tus mob yeej txawv mas yuav tsum kho txawv. Mas yog tim kuv cov dab neeb lawm, mas yav thaum ub tiag tiag mas tus tshis los mus roos lub thaj ntawd mas nws tsis muaj na, tiam sis yeej vim yog tus kwv Yob ntawd tsis ncaj lawm. Ces tus tij laug thiaj hais tias, Yuav kom kuv zoo, rov los noj tau mov, rov muaj zog los ua koj ib leeg tij ces tau ib tug tshis kub tig peb ntxees los mus kho kuv cov dab neeb, los mus nres kuv lub thaj, nres kuv mas ntshe kuv thiaj zoo tau los ua koj tij laug. Tsis yog li no ces ntshe kuv yuav tsis zoo, ntshe kuv yuav tag kuv txoj sia, koj yuav tsis muaj tij laug lawm. No ces tus kwv Yob ntawd kuj quaj quaj thiab nws kuj tias, Tij laug, yog li ntawd xwb ces kuv mam li mus nrhiav los kho. Ces tus kwv Yob ntawd thiaj mus nrhiav tau ib tug tshis kub tig peb ntxees thiab ib tug quab npuas, thiaj mus hu tus xib hwb tuaj ua ces thiaj tuaj kho. Ces yav thaum ub tiag tiag mas txawm hais tias tsa thaj kho dab neeb los tsuas tseg lub taub hau mus xwb. Tab sis yeej vim yog txiv Yob thiab niam tij nkawd sib deev lawm, ces tus tij laug khwv tau lub tswv yim no los mus taj tus kwv. Ces npam no tus kwv ua thaj neeb ntawd tog tog ces thiaj li nim no tus kwv ua neeb no tag chaw siv zog ces thiaj muab cov ob tug tsiaj, tus tshis thiab tus npua no los mus hlais tseev noj. Tus kwv, tus tij laug thiaj tias, Ntxawm Yob, txhua txhua zaus mas tseg taub hau nrog txiv neeb mus, tab sis thaj neeb no mas yuav kom kuv zoo mas koj tseg lub taub hau npua los koj tseg cia, yuav yuav lub puab tsaig los dai pem thaj. Ho tus tshis no mas yuav yuav lub taub hau puab tsaig dai pem thaj, yuav tus kub tshis los mus nres kuv lub thaj. Mas koj txhob muab rau txiv neeb os, txiv neeb ces zaum no ces koj hlais ib ceg nrog tus twg mus na. Ho ob lub taub hau mas yuav cia nres kuv lub thaj. Tus kwv Yob kuj tias, Au. Thiaj li tseg ob ceg nrog tw rau txiv neeb. Ua neeb nqe ces noj mov tas ces thiaj xa twj neeb thiab ob ceg ces tshis thiab ces npua ntawd mus rau txiv neeb. Thiaj tseg lub taub hau npua, tseg lub taub hau tshis nyob. Npaj no tus kwv xa neeb mus los txog ces tus tij laug hais tias, Kwv Yob, ua neeb tag zoo nkaus li kuv ib ce ntxhee thiab zoo nkaus li kuv hnov tshaib plab hnov nqhis nqaij. Ces koj los muab niag taub hau tshis ntawd reev es muab tsaws es kuv noj ib pluag saib kuv puas muaj zog. Tus kwv Yob tsis paub dab tsi li, tus kwv Yob kuj hais tias, Ua li los mas tij laug. Nws thiaj los muab tseev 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 tau ces nws txawm hais tias, Tij laug, es yuav tsaws rau qhov twg thiaj li? Tij laug thiaj teb tias, Ntxawm Yob, taub hau tshis mas yuav tsaws hauv lub kaub poj ntsuam mas nws thiaj muag zoo na. Ces npaj no tus kwv kuj tias, Ua li mas, nqa kiag lub lauj kaub poj ntsuam coj los txawb lub ntawd. Tus kwv Yob thiaj dhau los rab riam yuav txiav tus kub tshis mas thiaj hum lub kaub poj ntsuam ntawd ces tus tij laug hais tias, Ntxawm Yob, txhob txiav, txhob txiav, yuav cia niag kub tshis nyob es muab tsaws li koj mas yuav lub hauv pliaj, yuav yuav tus ob tug kub ua ke mas coj mus rau pem thaj mas thiaj li lawm. Tus kwv Yob kuj tias, Ua cas tus kwv Yob ntig li cas kuj tsis hum niag lauj kaub poj ntsuam lawm lauj. Hum niag puab raig taub hau qhov ntswg ua hauv lawm, ob niag kub khuam kiag ob sab. Hum ib sab, niag puab raig thiab ib sab kub khuam kiag saud thiab. Ua li cas kuj tsis hum, ua li cas kuj tsis hum, kam kam kawg tsis yooj yim thiab lauj. Ces niag kwv Yob thiaj hais tias, Tij laug, tsis hum es yuav ua cas? Tij laug teb kiag hais tias, Ntxawm Yob, kuv saib zoo nkaus li tim kev lawv tshuav ib qho roj qaib, koj muab qhov roj qaib tim kev lawv pleev ua na. Ces Ntxawm Yob paub lauj, Ntxawm Yob sawv tsees khiav mus lauj. Ces tus tij laug teb tias, Ntxawm Yob, txhob khiav, txhob khiav, kuv lam hais li xwb, wb yog kwv tij, nyob ib leeg roob ib qau, tuag ces ib leeg faus ib hlo mog. Nyob ib leeg roob ib teg, tuag ib leeg faus ib ceg. Kuv lam hais li xwb, koj muab niag taub hau txiav kom, taub hau tshis, niag kub tshis txiav kom muaj phaj coj los cia pem kuv lub teeb muag los es kuv thiaj zoo. No ces tus kwv Yob no thiaj rov qab los ces thiaj los muab rab riam txiav ob tug kub tshis ntawd ua ke tau ib lub phaj ces mus txhom rau pem lub teeb muag los. Ces thiaj muab lub taub hau qhuav qhuav coj tsaws rau hauv lub kaub poj ntsuam ces noj tag. Tag kis ces tus tij laug tsis zoo siab, chim chim ces tus tij laug thiaj li coj tus niam tij mus ua xa nas nyob nruab liaj nruab teb lawm. Mus nyob tau ib lub hlis, ces tus kwv Yob kuj nco nco tus niam tij thiab nco nco tij laug. Ces tsis mus xyuas los yog yus tij laug, mus xyuas los cas yus ua li ntawd lawm, xav mus xav los. Ces ab txawm li cas los tag kis tag lawm, ces yuav mus xyuas yus tij laug. Ces tus kwv Yob no thiaj rov qab mus xyuas ces mus tshwm plaws. Ces tus niam tij tias, Ntxawm Yob, koj tuaj los? Ntxawm Yob kuj teb tias, Yib cia es tuaj na, yib cia es tuaj na. Yob zos, eb cia es zaum na, eb cia es zaum na. Ces tus niam tij thiaj qab teb tias, Ntxawm Yob, koj tuaj dab tsi? Niag kwv Yob thiaj teb hais tias, Tshav ntuj ci qos eeb, kuv ncu ncu kuv neej tij es kuv tuaj xyuas kuv neej tij puag nram teeb ne. Tshav ntuj ci qos ub, kuv ncu ncu kuv tij laug es kuv tuaj xyuas kuv tij laug sawv ua ntu ne. No ces zaj dab neeg ces nws los mus xaus li no, tiam sis keeb kwm hais tias lub taub hau tshis ob tug kub tshis mas yav ntuj qub qab puag thaum ntuj tsim teb xeeb Hmoob pib ua neeb mas nws tsis muaj. Tom qab no yeej vim yog ob kwv tij no nyob ua ke, tus kwv los kuj tsis muaj poj niam, tus niam tij los kuj tsis ncaj ces thiaj tau nim no tshwm sim qhov no ces thiaj ua ntu zus los mus ces nim no ces thiaj tias ua neeb mas niam yuav muab taub hau tshis mus nres thaj, yav thaum ub tsis muaj na. Mas kuv kuj tsis yog kuv ua, kuj tsis yog kuv pom, tiam sis tej laus yeej tham ua ntu zus los mus. Ces kuv lam muab tham ua tab ua tau li no, ib tsoom niam kwv tij neej tsa leej twg hnov los thov kuj thov zam lub txim pub, kuj nrog txhawb nqa kuv thiab, qhov twg ho paub tshaj kuv los ho hu tham qhia rau kuv peb ua kev kawm. Zaj dab neeg no mas kuv hais rau ib tsoom niam kwv tij neej tsa tias peb Vaj Hmoob tshwm sim los peb yuav hais kwv txhiaj lus ntaum kwv huam dab neeg, puas tsav puas yam los mus txhawb nqa peb vaj Hmoob, txhawb nqa kom peb haiv Hmoob tsim txiaj mus lawm tom ntej na.